Yeah, perffaith. Un dim. Gwych. Rhymni chwarae Nottingham High School heddiw. Bach o gêm cyfeith garbyn nhw yn yr un cyngrair yn cystadleuau pencampwriaeth e-chwaraeon Prydain. Fi ddim yn gwybod tro a beth yw'r grwpiau eto, ond maen nhw yn yr ail gymraeg. Ie, dylen nhw bod yn eitha da. Dangos bach safon nawr o'r tîm yma. 1-1. Roedd gêm cyntaf, beth oedd e'n y diwedd 5-1? 8-2, waw. Fel bod pobl ddim yn meddwl bod ni'n gallu gwylio'r gêm. Croeso i'r stream, sy'n newydd ymuno gyda ni. Oedd yn Dreigiau Rhymni yn erbyn Nottingham High School. Oedd yn gêm cyntaf yn 8-2. A nawr, 2-1 Nottingham yn y gêm gan Gorau. Dangos mwy o sgil Nottingham dan mwy o sgil yn yr ail gêm ac yn gweld Problem. Got some ball chaser. Yeah. Yes. Again, again. Yeah. Nôl i chi. Oh my god, I swear to God. Oh. Hi, Dreigiau stream nawr, Jay. Are you done? Mae Rhymni i gyd yn gwylio chi, felly yn bwysig iawn i cadw at... Ti'n ganwrchioli Cymru right now. Yeah. No, wow. Peidiwch â bod yn ddacyn drwy. Guess my minute are all. No, ni am actually. Okay. Yay, da iawn. Dwi'n gadael. Diolch. Ni, ni gallu gweld. Ni ag eftir. Ar 26. Ie, dim pwynt. Mae'n dweud rhywbeth ac ar y level o skill yn y tîm. Well, I put an order hyderus now, no, it's the end of the game. Oh yeah. I know. Oh.
Sorry. Oh, Noah! Well, yeah, my only graph, we just be disappointed. Mm, No, I really shouldn't score. but then you should have done And I his go own new call. Fanta. Oh, okay. Langahan? Oh, diolch. You know. Come on now. Na, ni ddim yn, surely ni ddim yn money overtime. Fi Noah ni'n cael y sorted. Be a get and sick Now of guys, hiding. score. Oh, fi da guys score on goal. Well, I think I can Okay, three. then. Central Austin Digon. Yeah, digon da i gwneud hwnna. Yeah. Wow. Probably cure Austin there. Cofio, mae gyda ni eilyddion fel Jack a bob Neren. Cynrychiol Yeah. ysgol. Okay, dyna yw'r dywediad y diwrnod. Cynrychiol i'r ysgol. Surprise. Gobeithio. Oh, wow. Tymor yma nawr. Bydd ni'n cael bydd ni mewn grŵp cymysg. Achos oedd doi tîm really Alfa a Leeds Yeah. yn yr un tîm. Oedd hwnna mor anlwcus i chi. Yeah. So, yeah. Mae da yn Phantom. Nice Phantom. First Team touch. first touch. Where? Beth? Accolades ti. Only thing being first touch. Like, you know, like, good thing. What, cacan? I've been quite cacan. Os ni'n edrych ar y holl China, dwi'n gwybod yn holl lobby. Yeah. Oh, no. Drift. I don't know how we Boy. didn't do your option. Phantom. Oh, wait, mountain. Come on, Noah. Popeth da yn cymryd amser. Mhm. Ti'n eisiau brysio unrhyw beth? Just, yeah, ti'n iawn hwnna. Can't rush greatness. Like that. Yeah. What? One guy. Down guy. Yeah. Oh, of course I know of Anna, of course. Yeah, do Scorio. Yeah. Fantastic. Oh, team. Oh my. Dwi'n chwith. Na, chwith na. Chwith Oh, arall. alright. Mae gen i. Yeah? No? Nice guy. Quite funny. Figure it out. Channel? Wrong. Got it. Okay. They mark target. Oh my. Wrong. Oh, get it!
Let's go. Down Jake, yeah. No. Okay. Probably not. Unbox. Don't know them. Yeah. Oh my. Wow. Nice, Catherine. Oh, Oh, I swear, Still. no, I was really fun probably really fast. Nah, we don't. Nope. Nah, joke. We don't. Where's the score of aisle game? 3 die. Yeah, however, you Nah. win money over. Yeah? Better die. The middle. No. Oh yeah. Yeah, pimp die. Ja, nou, kan wel niet scoren. Ja, maar quick die nog. Ja, quick. Mae'n better die. Nou, pimp die. Dwi'n meddwl mae'n better. Wel, ja. beth oedd ydy'r stream yn dweud? Yeah. Nou, then 3 die, however, you brought me money overtime. Oedd e'n dau ages, a wedyn oedd ni wedi sgori un, a wedyn get sgori un goblin cyn ei diwedd. Meddwl. Na. Oh, yeah, fi'n cofio. Wel, bydd fi'n edrych na. Na, dim edrych. Madam. Nice. Oh, fi'n ei cofio. Unbox? No. Ie, oedd yn 3 die. Ah, okay. No, I don't have that. That's what I'm here for. Oh my. Yeah. There? Yep. Yeah. Dim. Oh, okay. Then nutty on telephone. Oh, wow! Pedro dim, dyma ni. Yep. Dwi'n gobeithio, symud bach yn Yeah. Ie. Am pick up, dwi yma. Yep. Oh, hyfryd. GG. Thank God. Oh, 3 dim. Down. Mae'n eitha bles gyda hwnna. had a shot. Yeah. So, da iawn. Llongyfarchiadau, boys. A gobeithio Diolch. bych chi... fi'n credu just cadw ymlaen. Wythnos nesa, wel, dylen ni bod yn dechrau'r gemau cyntaf y grŵp. Felly byddai'n gadael chi gwybod Oh, wow. byddai'n gadael chi gwybod o flaen amser beth yw'r tîmoedd a beth
pwy sydd yn ein grŵp ni. Gobeithio bydd ni ddim yn cael Alfa na Leeds, ond bydd Nottingham high yn hyfryd i gael ar ôl heddiw, ond ti ddim yn gwybod, falle nhw'n trio pethau mas. Mewn gemau cyfeillgar, chi methu really gwybod cant y cant, ond o'ch chi wedi mynd dda fyna, so nawn ni weld chi wythnos nesaf. Gael gwybod os chi ar gael i ddod a neud e o'r safle, achos mae popeth yn barod i chi nawr fan hyn, a os na jyst dweud yn y Discord, ond gobeithio chi ar gael. A Jay, byddwn ni'n neud e trwy'r... chi'n gallu neud e o fyna. Ond briliant. Gawn ni weld, mae Mackenzie ddim ar gael nawr am gweddill tymor, so byddai'n neud yn siŵr bod Jack ar gael hefyd fel eilydd. Iawn, diolch heddiw, da iawn, a gweld chi tro nesaf. Pob hwyl pawb, ta-ra. Diolch.